Kmal ungil tutau el mer kid el rokui. Tokuni mer kemiu el mer kid a chad er a Belau el mla okedid er aika el radio er kid e orrenges er tia el cheldecheduch, me a lechub e kom ngar er a Facebook or YouTube er kemiu. Aki kmal mereng a saul, mereng a sulir a rebek el chad, tokubets el mo er a rechad el chich, a chedam me a rechedil, a responsors er tir, governors me a state governors, me a leadership er a Olbiil er a Kelulau, me a president er kid, a Tengakl el Surangel Whipps Junior. Mlo sebechir el kongei er sel ongit el mlo er tir a Olbiil er a Kelulau, te mlo tobed a udoud el kudmeklii tia el Belau Games. Me aki kmal mereng a saul e ng tiang e soad a modengelii el ongit el ng uliakl sel ongit er a udoud er a NCD, er sel ngar sel ta er a rechellel physical activities. Oi, sei. Oi, me ng kmal mlo sebechir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mo mesa sei, mo kongei er ngii, me ng mo lochotii sel ureled el chimo el beluu el ousbech er tia kid el teletael er a klekool, me a teletelel a ulekurulel a klengar me a klechad er kid er a Belau el oeak a tekoi er a klekool, e oridid er aike kid el dodoseng non-communicable disease, NCD, el me miterrakt el diak a omengang me a lechub e ng klengar el diak a kmal undor a chelsel. Me aki kmal mereng a sulir a rebek el chad, of course, e ng tiang a diak di el Belau Games el merekong, kede omech er ngii el merael el mo soiseb er a Pacific Mini Games, el mo soiseb er a Pacific Games, e ngar er a Pacific Games el mo er a Olympic Games er a bek el eua el rak. E tiang a diak el mekedmokl e Sadoi a lak bo el kid el rokui. El chimo el beluu a mo dmak e kudmeklii, me ng ak ngar tia el mo omtechei er a National Olympic Committee, rokui el Sports Federation, se tokubets a rechad el chich. E kmal mereng a saul er a leadership er a Belau el chirrengelii el obengkel a traditional leadership me a elected leadership, e mo kudmeklii tia kid el klaiunged a klou er a rengeleked el rokui. Tia el ki mdak el ngar tiang a mo meskid a ikel mo komakai el omesodel tia el Belau Games, me a ikel a kuk mo orengal a ikel medals el mla mo er a ikal kakerous el beluu. Aki dang medengei el uase tia el Belau Games a melemolem el mo er ngii a closing ceremony er ngii er a Sunday. Er ngii a 10 el kebesengil er chelecha el buil. Di kuk mo er isei, ku di olkiung el mo er tirka el teru el kldemek. Sulang e lorrenges er tia el talk show. Ka bo chairman er a Belau Games Organizing Committee, ng ko a kmal ungil organization, e ko a kmal smecher a ikal games ka mo ouchais. E kmal lmuut el mereng a saul e Sadoi, a kmal di oureng a sulel a Rubak el Dios el kirel a rokui el tekoi, klungiolel a eanged me a beluu el dengar er ngii. A budech. A budech. Dirrek el kmal nguu tia el techall el kmal di mo recognize tirke el CDM, tirke el CDM, tirke el bo safety mission, tirke el state reps, tir a omtechei el beluu, tirka a mekesel el start tia el ki plan tia el game el oba el merael el mei. Tirke a ua el longuteling a ikel state el ngar er ngii, e merekong mo a team er tir, ikel registration er tir, te mo er a sel ki kmal mesterir, e te kuk kmal mo er a beluu, e inform er tirke el chederir, te kuk mo mesuub el kuk olsisechakl er kid er tir. Ongeru, ak dirrek el kmal congratulate er a athletes, tirke el rokui el volunteers, me a tournament directors, er tir a rurt er tia el game, me a athletes, parents, dirrek. Me a ngii el highlight er a game a kot el kekerei el, tirke el 18 and under, te kmal betok a remekekerei el ngalek er chelechang el ngar er a 19 and under, ngar er a ikal games el domes a ikal, te kmal betok, e kmal ngar er ngii a potential er tir, kmal ungil players er a ta er a klebesei, especially game er a volleyball, basket, me a yakiu. E kmal, me a swimming, me ng ngar er ngii me a judo, me a wrestling. A rurt. A rurt. Me tirke el young officials, a sel bo er a ikal venue er chelechang, ngar er ngii a kmal di mekekerei el ngalek el rurt a ikel kuk officiate a ikel game er chelechang. A basket, me a wrestling, me a volleyball, te kmal di mekekerei el ngalek el rurt a ikel er chelechang. Continue to play safe and be free from whatever ikel obstacles el me tomellii a klengar er kau er a ta er a klebesei. Tirke el tournament directors, me kuk mereng a sulir a ikel hard work el tir a meruul. E ak di remind er ngak el mo er a public el uase sel mo er a ikel venues, kemiu a rumekall a mlai a kuk er a, especially Spider Gym, e kom sorir el kmal betok a rengalek el di cross e kid a kuk, me a yakiu kmal mo meseked. Drivers bo lsorir a kid el dirrek el ngar er ngii a swimming er chelechang me a Meyuns. A canoe a mo start er a Sabadong, a Sunday. Spear fishing a mo start er a klukuk me a Sabadong. Ngar er ngii a start a playoff er a yakiu er a chelecha el osong. Track and field finals er ngii a chelecha me a klukuk me ng ngeaos. Wow. E kid a tela klok a track and field? Track and field a event er ngii a di ngar er a 4 el klok el mo, 7 el klok el mo. E kid a ikel. E dirrek el kmal di remind er a le mo er tirke el chad el ngar er a ikel, se, a ikel blil a klekool, a ikel diak el sebeched el ngar er ngii me le mla rrom, me le mla dekool. Me ng kmal di remind er a bek el chad el se bo dekerekikl e ng te betok a rengalek el oba, ngar er a ikel di omes. Kuk le bo er a ikel parking place, park a mlimim el mo ungil, e ng kmal mo betok, kmal mo kosokodel a basio er kid. E kid a kmal di mo olengit e kid a ulaol el mo er a Secretary General er a PNOC me kuk bo lsoad a ikel result er a game me a rokui el mera el mei el events. Ka mo kede a Michael. Me a ungil tutau e Sado e me a rebek el chad el mlo sebechir el kuk tune in el me kuk obengked er a tutau. Ak di ouchais el uase ng mera el mlo kora telkib el ngar er ngii a meoud er a medal tali. Le ng mla er ngii a kora telkib el ki di mle ta el confirm er ngii er a arrangement er a result er a game. Ng di chelechang ng mla er ngii a finals er a swimming er a elii. So, a National Games, each el mle proposal er tirka el federations, tirke el lorael aika el, lorurt aika el game. Kede give out about 720 medals er a each category. So that's about 720 events. And di ngar er ngii a ikel relay er a swimming, me a relay er a athletics, me ng kmal betok a medals el doltobed. So, so far e ng not even half er a medals a bla totobedii. If you count er a medals er chelecha el total medals a bla dotobed er a, me lmuut er chelecha el tutau is almost 300. Combined. Combined, I mean. No, each el category a 700 a gold, silver, me a bronze. Oh. Yeah. Le ng betok a events er chelecha el track and field a start a ikel finals er ngii er a kebesengil 3 days. Okay. Yeah, me a swimming me ng finals er ngii er a next 3 days. So, a total medal er chelechang er a ikel result el di ngii er a elii er a tennis, ng mla er ngii er a PPR, Palau Pacific Resort, me kede mereng a sulel a PPR me sel kuk kilengei me kede host er a tennis event er sei. Me a swimming competitions er a kesus a mlo merek er about 10 o'clock er a kesus el dirrek. Me a mlo late a event er tir e ng kmal betok a, te mle award about 50 medals er a kesus er a each category. Er a swimming. Er a swimming, me aika kid el breed er aika el beluu el domes e ng di ngilasech a medal tally er tir me ng. Aika kid el Oreor a ngilai a 26 gold medal er a elii. Er a di swimming? Ng diak el di swimming, klou er ngii a swimming from yesterday. So total medals er a Oreor a 26 el gold, 17 el silver, me a 23 el bronze, 66 a medal er a Oreor. A Beliliou a mla mo 31 a medal er ngii, as of kesus er a bo lemerek, 9 el gold, 13 silver, me a 9 el bronze. Ka me mo, el a tilei a top er a medals? Yes, overall medal, me a, me a Oreor a ua el kot el ngar er bab a medals el bla lengai, e ng mo total medal tally. Okay. Yeah. Oreor a 26 a gold er ngii, 9 a Beliliou, 7 a Sonsorol, a Irrai a 13 a gold medal er ngii. Kayangel a 11, mostly from swimming. Yeah. Hatohobei a 4, 1 a Ngerchelong, 3 Ngeremlengui, 5 Aimeliik, 2 Ngatpang, 2 Angaur, 1 a Ngchesar, me a 2 Melekeok. So a kot el betok a overall medals er ngii a Koror el 66, e ng Beliliou el 31, e ng Sonsorol 31, e ng Airai el 29, Kayang el 23, Hatohobei 17, Ngerchelong 11, Ngeremlengui 9, Aimeliik, Ngatpang me a Ngeaur a di osisiu a tally er tir el 7. E Melekeok el 6, e Ngchesar el 5, me a Ngaraard a 4. Ia, aika kid a kuk medal tally er a. Aika el rokui el state a di ngar er ngii a medal bla lengai. Ia. Ia, aika kid a. E ngii a merael a, el a finals er a athletics a kebesengei er chelechang, Thursday night, me a Friday, me a Saturday, me a event er a swimming me ng ngar er ngii el mo Friday, me a Saturday morning. E kora ngii a start a wrestling, beach wrestling a Saturday, er a tutau er a Long Island. Me aika kid el weightlifting, me chelechang me a klukuk. Aika kid a ikel ngar er ngii a individual medal tally er ngii. E kora ngii a mo remurt a ikel finals er a team sports. So volleyball a kebesengei er a Friday, basketball a Saturday, a yakiu me ng a dirrek el mo follow weekend a championship event er ngii. Yeah. Ng sebechir el ouchais el kmo a se ng tela el bedengel a sports a ngar er ngii, e ngera beches el sports el mlo soiseb er chelechang? Belau Games er a 2021? So sports el rokui a ngar er ngii el 16. There's 16 events el ngar er ngii er a Belau Games. E a mle kora beches el ngar er a competition sel 3 on 3 basketball tournament. Sei kid sel a 3 on 3 a meketeketang el loruul er ngii a rechad er a basketball, but it was mla er ngii er a event er chelechang el di three a rechad er ngii, by time or by point system, a redil a 10 minutes or whoever nguu a mereched el point, me a sechal a 15 minutes. Me se ng mo merek, oh, ng mla award er a medal er ngii, se mle first el game el mo merek a event er ngii. Ng di a game el rokui a di osisiu er a previous el National Games, e ng el dirrek el di osisiu el mo Micronesian Games me a Pacific Games. E ak di ouchais e President Kyota el uase chelecha el sils, e ng 1 year el mo er a Pacific Mini Games er a Saipan. It's exactly 1 year. A game er sei a open er a June 17, 2021, er a Saipan. Me aika kid el games el mla er ngii er chelechang. I mean, 22, 22. E aika kid el games el ngar er ngii er chelechang, subiu el ousbech aika kid el result er tia kid el games e kora select er a athletes er kid el mo er a Saipan er a next year. Yes. Uaisei, a Belau Games sei kid a stepping er a rengalek er a Belau el mo er a ikel future games. That's the selection process begins. E ng mla mo kora ulterekokl el kmo ngera el sports a mo er ngii er a tia kid el game el mo er ngii er a Saipan? Oi, le a game el mo er ngii er a Saipan a di mekesai, ng di six, te mla add a two, me ng mo er ngii a mo eight, a Belau a ngar er a yakiu, me a swim, athletics, me a beach volleyball, me aika kid el canoe. Canoe, me a weightlifting, e dirrek el ngar er ngii a tia el event er a golf, ngar er ngii a kora interested el chad er a Belau. Yeah, aika kid a event er a Saipan. A Micronesian Games, me ng dirrek el ngar er ngii er a 2022, el ngar er a Republic of the Marshall Islands, a host er a Micronesian Games. Sel dorael el omes aika el venue er chelecha el games e ng di meseked aika el venue. Kmal tela el participant el athletes er tia el Belau Games er chelecha me a re coaches el involve er tia kid el Belau Games er chelecha? Participant er a Belau Game, el 2013 Belau Game, a ngar er ngii a 1670. 2021. 2021. Ngar er ngii a ta el telael me a 795 el ngalek el ousbech er a Belau Game. Tirke diak el include a referees me a coach me a managers aika el event. Yeah. Athletes. E le tirke el referee me tirke el oungerachel aika el, ngar er ngii a kora rules el lousbech el. Of course. Of course, ng kmal ngar er ngii a llechul a ikel rokui el federation, tia oltirakl a tia el organizing committee ngar er ngii sel kuk llechul. Dolsiseb er a rechad me doltobed er tir me a duched, ngar er ngii a llechul aike kid. Me a ikel kuk kora ikel bek el sports e ng ngar er ngii a llechul, me te kmal oltirakl aike kid el llechul, aike kid. Le a sel bek el tutau e Sado, tirke el CDM a mei me a iou meeting. Kuk bring a ikel issue er tir er a ua chelechang. Tutakl el mo meet, ngar er ngii a issue er a, te kuk mei me ki address. El ko a kirel a game, complaint er tir kirel a game, me a ngerang, me a ngerang, e ki bo msaod. E next meeting e kuk mo. Di ua se er a bek el tutau er a every day. Ngera bebil er a ikel kora issues el bla me encounter er aika kid el meeting er kemiu er aika el kakerous el event? Ngar er ngii a issues er a softball field. Kirel a Ambai el kora diak el sal ungil a conduct er tir me ki mo, me ki call er sei kid el kirel a Ambai er a, ki mengedecheduch er tir. Kuk mo ngii a solve, te kuk sel debo te kuk mla change a teletelel. Sel omdu coach e te sorir el mo kakoad e te diak loltirakl a rules. Oi, ng meringel dosaod, meringel dosaod er ngii, te mo aidar a llach. O. Tia el llechul tia el klekool. Ng di bleketakl el ngar er ngii a llach. Ng di kmal bleketakl el ngar er ngii a llechul a game er a bek el. Ika kakerous el llechul a game er aika el bek el sports me. E kora ngar er ngii a llechul a aika kid el games el mekull a omkora oeng el kmal mo klou e mkora melius me a lechub e ng. A ng diak el mekull a mo oeng el mo klou, ng di sei kid el kuk sius a diak el ungil tuobed el mad er ngii. Kmal diak el kired el melius e ng te betok a remekekerei el ngalek. Le chelecha el llechul a Little League e ng diak el sebechem el oeng el belkul diak el ungil tekoi er a chelsel aika el ke tuobed me a lechub e te bai er a team er kau el mo diak el. Uaisei. Ng diak el ungil a doeng e dolius. Sel dengar er a kurang e de kmal betok a ikakid, me sel bebil a ko kedak er a chad e sel lak molius er ngii. Kede ngoikau el mo er sei me ng diak el sebechem el rullii sei. Ngke kmal meringel a urerel el ngar sei. Di doeng er ngii tirka el ngalek. E a rua tennis a kuk diak oenges el ongelebed a, sel bo lemerek e kom rot. Weightlifting me a uaisei, diak do, sel bo lemerek a lift, diak do mrot. Swimming me a uaisei. Ngera bebil er a ikel momes el kora issue el mla tuobed er chelechang el kora kmal ungil a ikal facility, e ungil a access er a rechad el mo er ngii. Ngera bebil er a kora issues el bla mrenges el ngar er a rechad er a beluu e te blo el kora complain a rolel a rua bensio me a parking a diak me a. Ng ua ngera aike kid el issue er chelecha el taem? Yeah. Aike kid a issues el di bo el aika el game a mera el kired el meruul el mo spectator friendly. Ng kirel a okiaksang el omes a game el ungil access er tir el mo er a venue. Me ng aki dirrek el address aike kid el ua kesus, tia el seked er a Meyuns a de mlo diak el sebeched el, me aki di olengit er a rechad el uase sel debo er a Meyuns, especially during er a chelecha el ngar er ngii a finals er a swimming, me aika kid el klekool er a fast pitch er a redil, el park er a skojo er a Meyuns, e de bo dungil a parking er kid e de access el mo. Dirrek el CDM te request a dirrek el constant el obengterir a rebulis el oureor, me a medical team el mobile el sebechel el merael el omes a kuk accidents er a rechad me a incidents er a chelsel a field. Well, aki notice er aika el venue, le sel debo de meoud el mo er a ta er aika el event, e kede kmo me debo er ker me le tan, sel debo me ng di meseked. Me ng dirrek el bo debeteng er a mla debo me ng dirrek el diak el sebeched el omes aika el games me ng. Kede olengit er a rebetok el chad me te kede carpool. Kede carpool, e pack a lunch er kid, dinner er kid at home, me a ungil kingelled, e carpool, me mo er a park er a ungil parking, e utengal el walk el mo er a. Bebil er a facilities a kmal ungil accessibility er ngii el ua ia queue, it's a new facility, me ng kmal betok a kingall, me ng kede ask er a rechad el dirrek el mei er a Asahi Field, e park, e mera el mei er a field, e omes a, ng di tia kid el medal a Palau High School, a ngar er ngii a event er ngii er a indoor volleyball er a sechal me a basketball, me aki dirrek el kmal di olengit er a rebek el chad me sel lebo er a bita er a lorael er a sel Oreor el soro, betok a rengeleked el mo imuul me a rechad el omes a klekool. E a lorael el mo er a finals e ng kede medengei me aika kmal mo meseked el venue. E ng sebechiu el ouchais el mo er a listeners er kid er aika el schedule er aike el medechel el event er chelecha el mo lmuut er sel ceremony er a Sunday me ng kora mo er ngii a uldesuir el kmo ngera el event a mo er ngii er a ua afternoon er chelecha el mo lmuut er a Saturday, me a lechub e ng ngar er ngii a schedule el sebechiu el mo send er ngii el mei me aki mo tobed er ngii er uriul. Di mesaod. O, ng ngar er ngii a game er a chelecha ng mla start a ikel iakiu. Iakiu er a redil er chelechang a mla dmaut er chelecha el tutau. A skojo er a Meyuns, ikel iakiu er a redil, ng ngar er ngii a swimming er chelechang. E a baseball a start er a 2 el klok, omuchel er a 2 el klok. E a baseball ng ngar er ngii tia el Asahi Kuranda. E a Spider Gym er chelechang, tia el ngar er a Palau High School a ngar er ngii a basketball er chelechang. E se melemolem el mo kebesengei e kuk start el mo er ngii a volleyball. A judo. A judo. E a Long Island a ngar er ngii a kuk beach volleyball er a redil, a rengalek er a redil er chelechang. E a rua rurt a mo er ngii er oingerang? Kebesengei. Final er a rurt a start er a chelechang a ikel field events el mo merek, ikel mo final er a ua 400 me a 4x1 a ki mo er a Sebadong, sel Sebadong a ngar er a Ita Sils, ngar er a finals. Ikel rokui el finals. Ikel rokui el events el ngar er a track and field er chelechang el mo ngiaos a di finals. E a weightlifting a ngar er sel Mindszenty Auditorium. Ng start er chelecha el tutau. Spear fishing a start er a klukuk el mo Sebadong. A tekoi er a omius a start er a Sebadong me a Sunday. Sel ikel a Saturday, e a tutau e ng start a wrestling er a Long Island, beach wrestling, a ngar er ngii er a Long Island, me a beach volleyball me a ngar er ngii er a Long Island. Lomuchel er a tutau er a 9 o'clock. Er a Saturday. Er a Sebadong. E a di osisiu el taem e aki di olengit er a rechad el ngar er a Earth, especially a medal a skojo er a Meyuns, le ngar er ngii a competition er a medal a skojo er a Meyuns, lomuchel er a 6, a triathlon. A triathlon sel chad a mengikai, e ngar er a rrat e remurt. Tia el te ngar er ker, mo er ker, mo er ker. Te mengikai er a medal a skojo er a Meyuns, e kora ngar er a rrat el mo er a did e mei. Te mengmas a skojo er a Meyuns e ngar er a rrat. E ngar er a rrat el mo bedul a KB Bridge, tia el did. el mei, e ngar sei e kuk remurt el mo er a PPR el lmuut el mei. Ia, sei a triathlon er a tutau. El lmuut el mei er a Skoki er a Meyuns. Ia. Se mo er ngii er oingerang? Sabadong er a tutau. Ia, bo el, ng di sel triathlon, sel start el mengikai, el mo merek, e ng ngar er ngii a ocean swim. A di osisiu el area er a Skoki er a Meyuns. Tia el medal a Skoki er a Meyuns, me a rechad er a Koror State Rangers a obengkemam el ngar sei, ng di ki dirrek el olekit er a rechad el uasei a lengar er a ert e lak lemei er a medal a Skoki er a Meyuns le ng klou a mengikai er sei. Te di rochir a 500 meter course el, e mo er ngii a markers er a ikel. Ngar er ngii a markers. Ngar er ngii a markers, ng di sel rokir el race er a canoe me a triathlon me a ocean swim, a ngar er sel rokir el medal a Meyuns el rokir. Especially tia el kmeed el mei er a, me aki olengit er a rebek el chad, sel debo de careful a dengar er a ert le ng betok a rechad el mengikai. Me a canoe race a ngar er ngii er sel, ng di mo merek a triathlon me a canoe, open ocean swim, e ng omuchel a canoe er a 9. E ng ngar er ngii a 11 el state el participate er aika kid el omius, me ng kmal, it's all day el competitions el dirrek. Ia. Ng kora kmal klou el event er tia el swimming me aika el water sports. Sel momes e ng ua ngera interest er a rechad er aika el mla mo merek el few years comparing me a chelecha el year. Ng kora kmal klou a participants el mo uaisei. O, ng klou a participation er a swimming me aika el kuk, aika er a omengikai me a omengedub. Le ng betok a rengalek el ngar er ngii el diak el di ngar er ngii sel temel a Belau Games. Tirkang a kmal di, te ngar er a program regularly er chelechang. Ua tirka el kede mereng a, kede kuk mo lotkii ngka el rubak el se ngera ngklel diak el ngke el rubak er a Ngcheangel. Ngardechor. Ngke el kuk di ke mlo smecher, me kede lotkii ngke kid el late. Ngardechor, ngka kid el Ruluked, Eos Ruluked. Tirke el grandchildren er ngii el mengikai er a Ngcheangel. Oh. O, el mera el mo ungil mengikai. Ia, ngar er ngii ngike el grandchild er ngii el 15 er kid, she's really good. Ngike el dirrek el mle coach er a Ngcheangel el rubak? Ngike el mle mengikai er a 1969. Oh, 69. Yeah, he's a medalist er a 69. Oh. So, tirke kid el ngelekel a ngar er a team er a Kayang el omengikai. Tirke ngar er a regular program er a omengikai. Tirka el rokui el ngalek er a omengikai a di ngar er a regular program er a omengikai, me a rengalek er a volleyball, me te di ngar er a regular program er a volleyball, me a ledung ungil a game. Game er chelechang a ungil. Ngar er a mong e, Mister Kyota, e sel bo lengar er ngii a omengikai me a lechub e te derael el ngar er ngii a competition e te kmo bo mo ua ngelekel ta er ker el nguu el mei. Aike ng kora di ngar er ngii el uldasu me a lechub e ko bai oltirakl a rules me a books e merekong e melilt er a rechad er a. Sei a ida se mong, beluad a kede mesa te ngar er a chad er aika. Di osisiu el taem e ng a program a ober er a bek el chad, e sadong a bebil er a rechad el dodengei se ng diak el ngelekir a dodengei a rechad a klekool a dirrek el kmal mesa a renguk. Oleng. Sel level 6 er aika el program e bo el train er tir el mo er aike el mera el rolel, e ng mera el otechi a ochotii sel duch er a chad. Ng ngar er ngii tirke el kuk meduch el mengikai, e ng ngar er ngii tirke el kmal blak a rengrir. Ng kmal mo omolt sel blak a reng er a chad el ochotii a techall. Me ng sei kid el techall er a sports el oberk el mo er a ngii di el chad el kmo ng techang a sebechel el mei, e semeriar e soal, a kmal sei kid el techellel a ochotii a sei kid el duch er a chad el deuak, sei kid el kuk mle klemeriar a reng er ngii me a blak a reng. Ng sebechel a ngalek el di kekerei e bo lsemeriar a ngii el di el try aika el sports e ng sebechel ngar er ngii a techellel e ko el join er kemiu e ng sebechel. That's the whole idea, Udelsadoi. Maybe a ngalek e mkuruulii er a klechad er ngii el oeak a tekoi er a klekool. A one er a program e aika kid el organizing committee me aika el sports a mlo decide er ngii a game er a fast pitch softball a di mlo er a redil e a baseball a mo er a sechal. Me a kede omes er a tirka el ngar er a team er a fast pitch er a redil a kmal ungil a game er tir, te kuk kmal di tir a ousekool er chelechang. Ng diak a sechal softball er chelechang, ng di baseball e me a women fast pitch. E ngera me ng mlo diak, tia kora kmal mla er ngii a team er a Belau el merael aika el beluu? O, le chelechang ng mla mo diak a, el sel host a softball e ng di women, ng mla mo diak a men, e a baseball a klekool er a sechal. Ia. Ia aika el Olympic el mo er ngii er Me a Micronesian Games, ng diak a softball er a sechal? No, ng di women fast pitch. Di women. Ng mla mo diak el ua ngera mo el ngar er ngii a team er a. A softball me a baseball a mla combine. Mla combine el mo el federation, yeah, international federation. International federation. Aika kid a best el information me a ungil a beluu. Yeah, me ng kmal ungil a game er a, you can see el uasei ng kmal betok a ungil potential players er a fast pitch, a softball er a redil el dirrek. E a kumes e baklai a kmal betok a remekekerei el ngalek el participate. Se ng skuul me a lechub e ng ikal program er a PNOC e te mla tuobed a rengalek el kmal semeriar er a ikal sports. Both, le kid a mle start er a Belau Games, e mo er ngii sel Youth Games, se kid a 19 and under. So, Belau Games, e kuk sel off season er a next year, e ng Youth Games. E kora Belau Games, e Youth Games. So, Youth Games, Belau Games a 13 el Belau Games, e a Youth Game a mla mo seven times el de host er ngii. So, tirka kid el ngalek a mla mo constantly te ngar er a games. Ng sel temel a Youth Games, e ng kmal ungil, e ng kmal di mo er a 19 and under, so it's their game. E sel bo el Open Games, e ng tir me a remeklou a compete. You can see el uase betok a ungil performance er a 19 and under, el a le ng consistent a program er tir, tir a semeriar el ngar er a program. E a remeklou a experience, so it's good, ng di bebil er a time e ng meringel e ng diak a consistency er a training. Diak el di omes er a baseball sel bo er ngii, e soad el mekiis el mo remurt. Diak el omes er tir. Yeah. Soad el orreched er tir kmo mereched el. Yeah. Sel baseball e soad el se ngar er a DNA er a rechad er a Belau. Oh, oi. Ngar er a DNA el kirel, kirel. E diak me a kmal mesulang, a ngar er ngii a ngodech el kuk somiu el ouchais. Ka babong el bong kakbo. Okay. Ak di mo mesulang e soad, ak di obengkel a President er a National Olympic Committee me aika el rokui el federations me a chair er a organizing committee. E di mereng a sulir a tirka el bebil er a sponsors er a aika kid el Olympic program, me a aika kid el Belau Games, e ngka kid el President Kyota a mla ouchais el uase a leaders a mle olengeseu er kid er a kolta el bo er ngii a budget er a National Games el mo er a state, me ng mereng a sulir a leaders. Of course, a Governors Association a kmal ngar er aika el game er a governors, e support er a team er tir. Tia el obis er kid er a tirka el sechelid er a Taiwan a dirrek el olengeseu a Star Sports Federation er a Republic of China, Taiwan. A PIE a mle help er kid el dirrek el me aike el Belau Games medals el mei. Ministry of Health a oureor el obengkemam el kirel a di omeklatk er a rengeleked el to continue to play safe, to be healthy, e continue el apply aika el preventive measures er a Belau a di chimo el beluu er a Pacific, actually running a national games. Yep. We are free from COVID-19, me kede mereng a sulir a leadership el kirel sei kid, se el continue el mo er a activity er kid. Me of course, a Surangel and Sons, me a Rubekul Belau, tirka kid a dirrek el di blechoel support aika el program er kid me di obengkel a President Kyota me a rechad er a board er a NOC, me a chair e mereng a sulir a sponsors el sebechir el continue. Betok a sob el announce them again er a newspaper me a ways of media. E a Palau NOC Facebook page a dirrek el di blechoel kim try el update er ngii regularly er a Kom mo blechoel el update er ngii a bek el kesus me a schedule me a medal tally. E mereng a sulir a rebek el chad el dekaingeseu el kudmeklii me le kuk lak el dubech a kora ngera el kirel a games, bo de sorir el omekall, de enjoy a game. El mo Sunday er a closing ceremony a mo er ngii er a track and field er a 5 PM. Me aki olengit er a rebek el chad me bo el join er a tirka el kbed el 200 el ngalek er a Belau Games 2021 er a closing ceremony, ngii a June 20, er a Sunday er a Palau Track and Field. Kom kmal mesulang el bek el chad. Okay, tirka kmal lmuut el mo mereng a saul. Kmal a kot el uchul a kmal di soak el mo congratulate er tir el rokui el athletes, as a chairman a congratulate er kemiu me a re officials me tirke el rokui el CDM. E kemiu el athletes el rokui a diak, it's not about the medal, kemiu a di champion el rokui. Kom di champion el rokui. Ng diak el medal, kom champion e tia kirel, dirrek el kirel a health er kid e Sadoi. Dirrek el kmal mo mereng a sulel tia el radio station. E dirrek el kmal tokubets el mereng el saul el mo er tirka el teru el chad er a bita er ngak, tirka a kmal mesaul, tirka a di mekaingeseu el orrurt er tia el game. Dirrek el kmal mereng a sulel a Rubak el Dios el kirel a beluad el COVID free me ng di merekong. Okay. Sulang. Sulang a lunch kau me a chairman, kau me a secretary general NOC. Ak mo muchel e Sadoi el kmal mereng a sulel a rechad er tir el rokui, e kmal mengelechel er tir el uasei dirkak bo el merek a game, me a closing ceremony el chelebangel er ngii, me a lolengit er kemiu me kom kmal mengedmokl a bedengir e kerekikl all the way el mo lmuut er a closing ceremony, me a beyond er a closing ceremony. Aike el bla msuub me a bla mngai er tia el Belau Games, a please e sel omreturn me aike el respective states er kemiu e mo olemolem el omekeroul e melisiich me lak el bo lemechitechut sei kid el reng er a beluu me a klemeriar el reng er a rengalek el loia a klekool e melisiich a tekoi er a beluad. Ng mla er ngii a kuleker sel ker er a teletelel a Ambai. A rebek el federation se Sadoi a omodengei kid el, kede oureor el osiik international federations er kid. E tirkei a certify er a Ambai er kid, er aika el games er kid. In fact, e sel ki mo er a ikel bebil er a games, like mini games, Pacific Games, e te ngar er ngii a even micro games. E te ngar er ngii a Ambai el certified el lobengked, el sel lebo te mo part er sel pool er a Ambai, el kuk conduct er kid el game er kid el level. So, mo lmuut er aika el facilities er kid, a kuk important el dongedmokl el ngar er aika kid el standard er a beluulechad. A lsekum kede host er a game, let's say 2025, er a track and field er kid, e ng mo er ngii a meloched a, or when set a ta er a beches el record, e se record a mo record a beluulechad el rokir. A kuk important el aika kid el facilities er kid a dekedmokl el aika kid el standard er a, that are accepted by those international federations. Dirrek el kmal nguu tia el taem e kmal omeltkam e Sadoi me a berrusam er a National Olympic Committee er a ulekurrir tirka el ngeleked er a tekoi er a sports. A soak el ouchais el uaseng tirke el mla er a opening ceremony a milsa sel testimony er a Ayana er ngii. Er a loia a sports a mle ta er a contributing factor into her growth me a success er ngii er a sports me a school. Omko tia kid el 1700 el participant er a Belau Games. I imagine e Sadoi a omko five or 10 er tir in the next 4 years or 5 years a mo finish er a school er a tekoi er a sports, e return el mei er a beluu or e te metik a urerir er a ikrel Belau. Sei kid a ki mo lasem el mengeduib er ngii, me a kora sebeched el oba tia el tekoi er a klekool, omekeroul er a ngalek el obengkel a beluu, me a delal me a demal, tirke el rokui el chad el obengkel, el ta er a klebesei e ng mo productive citizen er a beluad. Me ak ngar tia el kmal mengelechel er a ngalek er a skuul, me a chad el uasei, melemolem el ngar er a skuul. Me melemolem el mengedmokl a bedengir, a ungil health er kemiu a iltetel a beluu. E kmal olengit er kemiu me kom melemolem el di ngar er a sports. Dirrek e Sadoi, tia el, aika kid el uchelel tia kid el Belau Games, me aika kid el facility assessments er kid me aika el bla dosaod, e kede mengedmokl er kid el toward er a sel hosting er kid er a 2025. Me sel aika kid el bo lemerek tia el game, me aike el rokui el assessment bo dongedmokl, me aike el ua bo lengelsengesel me a chitechetul a dolemolem el mengedmokl el mo urrengelir sei kid el 2025. E ngak a kmal, ak lmuut el mo omtechei er kemam el rokui me a athletes, e kmal mereng a sulel a. Sel 2025 ka bo beketeklii tia? 2025 kede host er a Pacific Mini Games. Kid a mle host er a Honors er a 2005. 20 years later. Oh, 20 years later, kid a sulang. 20 years later, kede lmuut el host er a chimo. So, aike el legacy er kid er a 98 Micro Games, me a 2005 Mini Games, me a 2010 Micro Games, e me a 2025 Mini Games. Aike kid a, aike el mle building blocks er kid el merael el mei er a soiseb er tia kid el 2025. E tirke el ngalek er Belau el tir a mo medang er a Belau Games, aike kid el el mo soiseb er aika el program e kede prepare er tir el kirel sei el 2025. Ak kmal olengit er tir me a rechad er a blirir me kid el rokui me a beluu el ngar er ngii a state government, me sel lemedangch er tirka el ngalek e bo deruul el mengetmokl er tir e de support er tir el kirel aike kid el. Le ng tia el tekoi er a sports e Sadoi a mla, dimlak, diak di el tekoi er a rurt me a klou el merekong. Mla mo er ngii a techellir a rengalek el oeak a tekoi er a sports, e ng mo skulir, e mo metik a urerir. So, me ng ta el mla mo ta er a rael el sebeched el oeak ngii, e kuk smiik a techellir a rengeleked er a mo klechad er tir uriul er a uriul er a ta er a klebesei er tir er a chelsel a beluad. Me ak kmal mo lmuut, excuse me. Mo lmuut, aki ngesonges el mereng a sulel a national government, me a state government, me a speaker er se el beluu, me a rechedam me a rechedil. E lmuut el kmal olengit me de dolemolem el me lemosem er tia el ngeso el kirel a rengeleked el rokui me aike el tir a mo melasem el meruul el oeak a sports er tir. E dirrek el kmal mereng a saul er a betok el speakers me a re governors, a re delegates er tir me a rebebil er a re senators a merael er aika el venues el omes a games me de kmal mereng a sulel e ng sel lemei mo er ngii a techelled er a cheldecheduch e kuk ocholt aike el ngelsengesel a ureled e tir a mo olengeseu er kid el kutmokl. Di mo er isei e kuk kmal di mereng a, dirrek el kmal mereng a sulem e 89.9. Er aika el ngeso el blechoel el beskid me kede mei er a radio er kau, e ak a meridiul e kuk smaod a ureled e ocholt er a beluu me te klauad er ngii a rraureng me a lechub e ng kora ngelsengesel a klauad er tir a blechoel el diak, e tir a klauad er aike el rokui el program er a National Olympic Committee, me kmal mesulang.